ដែលមកពីជាប្រធានគណៈបកសម្ព័ន្ធដើម្បីប្រជាធិបតេយ្យ
ពេលដែលខ្ញុំចាប់ផ្ដើមគិតអំពីការយល់របស់ប្រជាពលរដ្ឋចំពោះចលនានៃគណៈបកសម្ព័ន្ធការបីប្រជាធិបតេយ្យយើងមានពេលខ្លះខ្ញុំមានអារម្មណ៍ពុះចិត្តមានពេលខ្លះមានអារម្មណ៍អស់សំណើចនិងមានពេលខ្លះមានអារម្មណ៍សង្វេគថាតើប្រជាពលរដ្ឋគាត់មើលមកចលនារបស់យើងណា តើគាត់យល់ថាចលនារបស់យើងកំពុងតែធ្វើអ្វីពេលដែលខ្ញុំចាប់ផ្ដើមគិតអំពីការយល់របស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរជាពិសេសគឺក្រុមអ្នកបោះឆ្នោតគ្រប់គ្រងក្រុមប្រជាតើការយល់របស់គាត់ចំពោះចលនាយើងតើគាត់យល់យ៉ាងម៉េចពេលដែលខ្ញុំគិតអំពីការយល់របស់គាត់ចំពោះចលនាយើងណាខ្ញុំថាខ្ញុំនឹកឡើងពូជចិត្ត នឹកឡើងអស់សំណើចមានពេលខ្លះនឹកទៅសង្វេគនៅក្នុងចិត្តពួកគាត់មានអារម្មណ៍មិនដាច់មិនស្រេចគាត់ស្ដាប់កម្មវិធីរបស់ពួកយើងគាត់បានយល់ខ្លះខ្លះអំពីកម្មវិធីនយោបាយអំពីគោលនយោបាយហើយគាត់ក៏បានយល់ខ្លះខ្លះអំពីអត្តចរិតរបស់ពួកយើង ប៉ុន្តែគាត់នៅតែមិនដាច់មិនស្រេចគាត់គិតថាគាត់កំពុងតែគ្រប់គ្រងគណៈបកមួយនោះទៅហើយឥឡូវមានគណៈបកមួយទៀតស្ដាប់ទៅដូចជាគួរសមដែរតើអញដាច់ចិត្តទៅគ្រប់គ្រងគណៈបកថ្មីនេះដែរឬទេគាត់គិតចុះគិតឡើងណាវាមិនទាន់ដាច់មិនទាន់ស្រេចគាត់ស្ដាប់កម្មវិធីរបស់យើងដែរគាត់យល់ខ្លះដែរ អំពីគោលនយោបាយរបស់យើងជាពិសេសគឺយន្តការបង្វែកចំណុចរបស់យើងហើយតាមរយៈពាក្យសម្ដីដែលយើងបញ្ចេញទៅគាត់ក៏យល់ពីដួងចិត្តរបស់យើងខ្លះដែរប៉ុន្តែក្នុងចិត្តរបស់គាត់ទៅយើងនៅតែមិនដាច់មិនស្រេចពីព្រោះគាត់គិតថាគាត់បានគ្រប់គ្រងគណៈបកផ្សេងនោះយូរណាស់ទៅហើយឥឡូវបបែរមកគ្រប់គ្រងគណៈបកផ្សេងមួយទៀតដូចជាវាមិនសូវទំនងបបោណា ដើម្បីដាច់ឫសគល់នឹងណាអង្គបតបានរលឹងចូលមកក្នុងចលនារបស់ពួកយើងណាបងប្អូនយើងចង់ឲ្យបងប្អូនត្រេះរិះអំពីបទខកបំណងរបស់ពួកយើងផងនឹងយន្តការក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហារបស់ពួកយើងផងដើម្បីឲ្យបងប្អូនកើតសទ្ធាជ្រះថ្លាថាតើពួកយើងមកនឹងក្នុងបទខកបំណងអ្វីពួកយើងសង្កេតមើលការយល់ដឹង របស់ប្រជាពលរដ្ឋចំពោះចលនាយើងមានពេលខ្លះផ្ទុះសំណើចមានពេលខ្លះងួតចិត្តមានពេលខ្លះសង្វេគនៅក្នុងចិត្តថាអោលោកឲ្យលោកតើត្រូវធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យគាត់បានយល់អំពីយើងតើត្រូវយកបាត់ហើយរបស់បេះដូងរបស់យើងឲ្យគាត់មើលថាតើយើងកំពុងតែធ្វើអីឬយ៉ាងម៉េចពេលមើលទៅកាន់គាត់មើលមកគាត់ឆ្លោះជើងចូលទៅក្នុង សេចក្តីប្រកាន់នៅក្នុងដួងចិត្តរបស់គាត់ពួកយើងមានជួនកាលយើងសង្វេគមែនទេអោបងប្អូនហើយបងប្អូនបងប្អូនអត់ដឹងអំពីចិត្តរបស់យើងចំពោះបងប្អូនទេពួកយើងណាបងប្អូនបើកើតចលនានេះណាបងប្អូនអត់មានត្រូវការប្រយោជន៍អ្វីអំពីបងប្អូនទេបើសិនណាជាបងប្អូនណាមើលមកឃើញថា បងប្អូនជួយចលនារបស់យើងណាជួយជាផលប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនណាសូមបងប្អូនទុំអនុគ្រោះយើងអីកុំបោះឆ្នោតដោយសេចក្តីអនុត្តទៅលើគណៈបកណាមួយហើយសោះបើសិនណាជាបងប្អូនមើលមកឃើញថាអូជាពិសេសលោកវាសនាខំនិយាយប្រាប់ខំនិយាយល្ងាចណាហើយបោះឆ្នោតឲ្យគាត់មកសន្លឹកទៅបើសិនណាជាបងប្អូនគិតអញ្ចឹងណាសូមអនុត្តខ្ញុំបងប្អូន សូមអនុត្តខ្ញុំកុំបោះឆ្នោតអីកុំបោះឆ្នោតអីបងប្អូនពេលណាឮសំឡេងបងប្អូនមកណាបងប្អូនឲ្យទៅលើសំឡេងបងប្អូនថាមិនអីទេចាំខ្ញុំបោះឆ្នោតជូនលោកគាត់ទៅលើពាក្យនឹងមកព្រាមណាបងប្អូនក្នុងចិត្តរបស់ខ្ញុំណាមានអារម្មណ៍មួយលោកស្ទះអាពាក្យនឹងត្រឡប់ទៅវិញព្រាមមកវាស្ទះអាតម្រក់អារម្មណ៍របស់យើងព្រាមមកសួរថាហេតុអីមកស្ទះព្រាមបងប្អូនពីព្រោះវាបញ្ច្រាស់ជាមួយនឹងចិត្តយើង វាមិនមែនចឹងណាចិត្តយើងវាមិនមែនចឹងវាមិនមែនមករកអីពីគ្រោះផង
có bên lưới còn dây thà mình ấy tới chạm nhầm bọt nào ao mình ấy tới chạm nhầm chui lưới đặc biệt nâng nó bọt ổn mà quyết một tí ốc tốn ấy hóa là mà bọt chạm nhầm miếng chạm bún xúc đất bọt ạc biệt nâng mỏng cái tua dô ọc bàn tí bút chân của bà dân bị ốc chân dương mới tới chọn nàng là vô bài rốt chọn nàng là vô bài tật ốc dân khơi thăm mình nấu đai tầm cung là vô bài bài kể xuống máy rốt hóa phải giỏi cho thư luôn rốt cái nàng bà tầng ốc kể tên vô bài đang bên rốt hóa phải giỏi cho thư luôn hai miên nhạc lá miên tu sở nạc nó cao bác lại bà nhà hà nữa mình chạy bằng lo phật tiệt bọn dân xong lắm tầng ơi chọn nàng vô bài tầng ốc nữa quốc dân miên chạy tầng nàng mùi trong bằng hán của anh trọng phải chia bọt hà nè nè quốc tài chô luôn với bài nít với bài nít đọc bấy ảnh bán kia bà giáo đọc bấy ảnh bán kia bà giáo tầng cánh luôn bằng ôn tầng ốc nên tìm cho bế đất quốc dân bán sẵn kết cho nàng để dụ bài tầng ốc chia tì xác quốc dân mới cho chứa tầng luôn chất và bằng nhạc tầng lũng cứ nghe đó khó bà giáo cho tầng luôn đọc bấy chân dân sẵn vế riêng lừa bọt dân dân cho căn cái bàn mê cổ bác tự quát thằng nè nhạc từng ọc nìa nhạc cuốc tại thuốc bà lý được bà nô bà bây ai bàn bà giói tự quên nha đọc bây con dễ thà mình ai chơi chăm chung bà chân hạt ấu ai nếu cho bạch ngà tương được bọc vì ọc tới nó ngà chết bà dân tại chân bà bạc cá cho nà lần á trong trường hợp nâng á đà dân xong kê tự lưu tức chất ca bà căn dọc ca dỗ rõ bọc bà chết bà rõ trong cuộc trò là dưới đúng không ạ kia phía sách cứ nhạc bọc nào áo cái lạc tập bạch hàng tôi dân ốc xong nào cho vô ổn tôi dân khu vực tạch chật miên tê cơ lắm tôi xong vệ nó có tự tiện thật ta ơi vừa gọi lúc miên công lạc ai là mùi á từ chuối ở quốc bàn vô trấn bàn vô đi bằng nó rồi bọn chế cho vô quốc á ta vừa miên công lạc ai là mùi đã chế công lạc trái luôn á tôi chui ở quán bàn chứ ông bị bật thọ còn đó là bao nhiêu tới nó bắt lấy dân cấp chui vô tới vì ông ai mới còn lãng trái phương này ná ai chui quá ở quán bàn chứ bị bật thọ còn đó là bao nhiêu tới vì nếu ta luôn ca phải vô là bao nhiêu tới cảnh quá cả đại mang tích tên nhạc này tiếp bạc thở từ ni mang tích tên nhạc nó tiếp bạc thở từ nó chui vô như chú quá nhạc rồi lợi mùi ba bò bò ơi nếu ta mơ khơi thà pháu bà giáo là bác cái nạc bà dưỡng đó nè chứ pháu bà giáo xem bì bọc ổn nè bọc ổn cho nạc bà giáo biết mình chỉ nhạc thế mình chỉ nhạc thế bọc ổn bọc ổn quý vị chào nà bọc ổn nơi cái lời vô bạc tật ọc rồi hãy bọc ổn quý vị chào nà muốn ta ao cái nạc bạc nà chứ nhạc anh thua căn cái nạc bạc này dù ơi đó bây giờ lớn lưu vĩnh ná chanh mòn dễ chú tùm nơ tài đó chọn chạc ở cốt nè nè bà bà ông nơi kết bạc nâng nó nằm ổn ổn cho nàng dễ biết được nhạc kì nè nằm bên nạc hình bà ông kết bình chân dễ với dòng quay kì nông chất đó bà ông vì bước chất bà dễ biết ọc nàng bình chân bà bà ông vô thà bà ông chùi dễ nế bà ông bạch bà chân hà thì bà ông tâm bà bà chân hà vì bước không chất bà dễ là dễ bước chất mặt vô cần đạc bạc này vô bà ấy vì bước dễ bước chất nàng chìa tốn ta đứa nằm ổn ổn tắc bì bước rồi hãy bông ôn quê chạm mơ thật á kê áo bà giáo sẽ tự lọc mà bông ôn quỳnh bất tác của dân dốt hết hả nơi cái đó không có bình chiến đồng tẩy ông nói cho nó cao riêng trong chạy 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 rồi hát nhà vệ sinh nào từ lưu tập trọng làm thế các đất nón rốt ta vào việc bởi chiếc thập tay nhẹ đất nón phê bán cho môi nâng sạch bởi chiếc bởi rốt phê bán đôi chỉ nhẹ bò rốt tệ sạch đo từ lớp cho lưu tập cả cứ cọng ấp tệ phụ cọng ca nhẹ rốt bóng bởi chiếc rốt chiếc bởi chàng đó là khơi ả tập rung nâng ở việc ọc cán nên trong sổ phần ái dân trong rốt bởi chiếc rốt anh nế bóng ổn là chạc lấy nhẹ cho rốt kia bán ni rồi bán ni liên trong một con bài nến từ bàn cái giáo từ nè đó bên là quát mới mà càng dữ quát vô tha à mùi nó bị lộ ở đại bắt việc quá ăn cá này là bạc chặt như vậy
cuộc bóng nằm ở đây nè. Ở bóng ổn này đồng mùi nâng cái tàu dột sợ ý. Được bánh ông được đánh bắt máu nó nằm bóng ổn. Đồng chú chị bình tận tay được đánh sợ. Tạo được bắt ông được đánh mỏ. Ai mới khơi tầm nghi cứ chết cho nó rồi bỏ anh tì. Cứ như bốn rồi bỏ hà chân tì. Còn bốn cách tới tầng đạo ông này rồi. Đã cuộc kế bỏ lòng anh. Anh có thể chua kế ai mà càng càng nghiêng và tiền chết chua anh. Nói anh chua kế ai mà thương cho anh chân. Anh nói ông nát cái bà mô công ta hói. Anh khoai kế anh bạc hiếp chứ mà chắc. Cái lần này miếng cho nà mùi. Đại chết cho nà rút không rồi bỏ mà hà chân. Đã bấy tầng đạo ông này rồi. Do mà càng thân học đại bình. Phật đô phá lạc rồi con. Này càng đặt ngọn. Bác bên phải từ lưu ta còn lá nữa. Ai nói chiếc rồi con này càng đặt ngọn rồi. Tam rồi biết này càng bỏ xe. Đã kia thì dây thà. Rồi chiếc tầm tay chiếc tầm rung này càng đặt ngọn rồi. Đói thì chiếc rồi. Ba sẽ nói chiếc bóng ôn dưới trong trường hợp nâng. Ất nên cho nàng nàng mùi túc nhé cho nàng mà hai chân tìm. Vì rút bên đông á. Bóng ôn đang bắt lọt nó vừa thà. Anh lại bắt nó ở nàng hơi. Vì vụ anh nên bắt anh mùi tay. Anh lại bắt nó ai chút nàng hơi. Bấm nó bóng ôn nơi ta miền hà rộng ta bóng ôn nơi cái đại phạt. Hãy tên nạp phạt ở dưới bài tôi ớt kia tầm liếp tầm liếp hạt. Bóng ôn tầm đăng mừ. Ta anh cua bóng nào ở dưới nạp phạt nà. Ba ta bóng ôn nơi ta miền hà rộng ta nâng tế. Cho nà và chết thầm tay. Rồi bóng của dưới mình càng nghiệp tế bóng ôn. Ốc càng nghiệp tế. Hãy tầm lấy nơi cho nà và bóng của dưới nơi bóng ôn. Sma hơi nó cua nhạc báo tầy lông bây giờ cho luôn. Sma tí bóng ở trên nơi ác khắp là dâu. Càng nát dưỡng đặt cho nó cao bằng bay dưỡng mất. Lướt cho tình nông vật quan này càng đặt ngọt rồi. Bái thông nát hân. Và chia bà lắm khoai tới chị nhạc bò xanh. Bà bông con dưỡng cái lạnh nâng. Bà bông con qua cái lạnh nâng bán nó bông con. Ất miếng sẽ mà tốt cho nàng bán ấy. Ất miếng sẽ tốt cho nàng bán ấy. Hai ạc lắm cho nó cái lướt nâng à. Đã phụ dưỡng nha bông con. Khôn thiết bộ khẩm biệt. Thiết là bây giờ bái biệt tay bất hiến ba cái nạp bạc hiến á và sao miếng ai cần vật chi xe á bất cứ nào đó bây giờ con muốn á ọt quán kia đây một ổn lưỡi một miền bốn bộ vùng vùng cả cô chia sẻ ấy một miền vì ọt từng ọt sẽ nhạc bác bác bây giờ kia có ọt miền bất á cái á thằng mẹ dưới chi nhạc đó và chia sẻ chi nhạc rằng dương chọc tao áo cam áo cho chia sẻ mà khoai tên chi nhạc đất ngon và tìm vào đó. Bên á bọc ôn bị chào ná, áo lúc liên trong sửa mệnh đứng á bọc ôn và hạ của một mỏ phụ ngứa bây. Thầy ơi, khoai ấy, ta khoai dương phục thơ. Bọc tái bọc ôn nơi, ta tất thả bọc ôn nơi ra rộng bộ bạc. Thấy bạc tầm liên chua nghe được nơi lưu chạc, nơi nóng nóng miên dương mùi đài. À nâng á ta bọc ôn qua, ta nâng qua thêm chẳng á bọc ôn đoạn nhạc nào thì. Vì vua phụ dương, cứ chỉ cho ná. Đã chọc tốt ông ná cả ôi bệnh kia bà rõ. Chọc tốt ông ca ôi bệnh kia bà rõ. Miên ông ca mà ca cả đảo ông ná cả rõ mà với nhé nè. Vì miên tâm lấy. Sao má ơn đừng trông. Đã rõ kho bà rõ cho chú. Sao má ơn đừng trông. Hãy cô dân tình chanh máu. Vì ai ạ trông nó thầm mết dân chí nhạc tê. Mết dân chí nhạc tê chứ bệnh kia bà rõ chí nhạc chí nhạc. Ả trông trông mất nâng hơi. Đã lưu bệnh kia bà rõ thầm mất ấy tê. Chắc nhóm chọc bọt nào lương đang chất bóng ổn thì chạy bay đông dân vì ập trái lứa. Vì ập trái là chất bóng dân mà. Vì bóng dân chạy máu từ bóng đầy ra bóng ổn. Cứ cái nông chất bóng dân bơm lên ta cắt nạc bạc tổng ổn rộng cho anh toàn người đi dạng ní. Dân chạy mâm ní. Dân ập miệng sẽ chui bóng ổn khái bị bạc bóng ổn tha. Bóng ổn đã khởi bạc đi bạc đi bạc đi hả ta bạc nạc cho chuột ai. Dân sẽ biết anh chui bóng ổn tê. Quán ta bạc bạc bóng ổn tha bóng ổn thơ bạc ní hả. Thơ bạc ní bạc ní hả. Hãy bóng ôn thầy thơ để tôi thấy nhé. Càng nghe chui là bằng dân miên tập bằng năng tê. Bóng ôn thầy thơ càng nghe thì đào xuống ai. Phụ dân con đã phạm bóng ôn thầm bóng ôn này. Nghĩa tôi luôn luôn kia bạch nít bạch nít. Hơi đá bởi vô là bỏ dân ấy. Ất miên sẽ có các bạn là bóng ôn chiêu tìm. Dân đi dây bóng ôn thầy hãy còn mũi mũi hãy bóng ôn dọc tầm bị chân ná. Phụ dân cho các bóng ôn thầy. Bóng ôn này. Bạn cái hát còn ốc đại trang bên nơi trong sống công chiếc rồi bỏ phụ dưỡng ấy. Đói xa, ông nát cái phần mộng tốt. Rứa đói xa, ông nát cái nông cao để chọn chạp trái cây cao bằng thích. Viết mình nơi cái nông tay rồi bỏ phụ dưỡng rồi. Suốt đại tá nơi cái nông tay rồi bỏ phụ dưỡng rồi. Bất ốc mơ bác cái sọc sọc kì. Cái bóc
ruột hết kê cắt bật thoi em lại nhạc nạc ta phải ai khói kia bật quán bóc tay bị kia bật ruột tên là bây giờ bị kia bật hai cái lẽ nơi nạc của bạn này bên tay bật bóng ôn bóc nó ruột hết tốt ai em lại bật một đống bóng ôn bắt ạp hiếp kia bật chạc kia bật hôn bóng ôn ấy sức nó cao bóc nó biết mặt lật bật nè chẳng những cái bật cứ bị kia bật mình lại còn nạc thì lật nào nâng kia bật sở kia bật hơn nữa anh bảo tay chạy từ nắp bắt đầu tay cái bông ôn mà cái bông ôn áp lên từ nắp ba bông ôn áp lên từ nắp ba bông ôn chèn vượt bỏ ở kề đi ăn lại nên từ không mà bông ôn mình đang đặt mặt lại luôn chẳng mất còn bắt đặt đồ ngoài nó bắt mò từ bông nào bông ôn miếng bê cái lá bông ôn dây chân cái thai được uốn kia này bàn tay bê đặt nhóm lăn chặt bằng nhóm mắt trong đất nhóm chặt thang đôi ôn nhẹ vừa giờ lên bông ôn à chương nhau đó và cai và vô lắm đó được ở hai bà ổn hơi tí phí ở hà nhạc xù hơn bà ổn miếng bếp cái lá bà ổn dây suốt bay tổng mạng đó buồn dây chanh bị bảo bè nấu hơn bà ổn đôi tua con chứ tua con cái lá đã được lên ta mà nô sẽ chê tình ná bà ổn ốc cho ốc hà lên đòi lưng rọt rạc rồi chung rồi sau ông đi lên bí bài đó camera không có bị lên tập bán của anh bị cho tua vì cho tua đó bên lên cái lại quạt biển vì cho tua cái lại mặt đất vì dùng lại chiếc bà đó nè nó bên dùng lại chiếc bà là ao dùng bay một đống dùng mặt cà phê của thứ nè tôi ngon bên đêm chứ bên mai ngon bên đêm chứ dây chân nó ọt hào mà con nè con ổn dây chân nó ọt hào mà con nè con ổn sạp dù dù tới con ổn đánh bẹt đâu mà dưa tay cặp rạc nhưng mình bên lá mà con dây chọc á nhưng tôi đang ta suốt ngâm tầng nào ấy bà hông nó cứ đông mỏ bà hông mình bên lá nó bà hông bắt là lập quân dây bị ốc bị thương vô hông ôn dây ốc mà bị thương vô hót đất nào bằng ổn nó bê ả hót nó là tung luôn ấy tung tới đất nào mà chạy ngó ra đôi ốc mình là nát xu hơi mình tạo quả mà ốc mình là nát xu hơi mình kia bằng mày bữa anh bảo phân nát hơi cho bên bảo quân bên câu hơi xu bằng tà mà ốc mình là nát xu đi bất nát bằng ổn à hai cái bắt thì vô dân tao chỉ biết chạy bàn rồi bằng ổn em quay sầm lắng mơ bị phục lộ quay sầm lắng mơ bị phục lộ ให้สำลักนะสำลักอัดพอดปิดแยกเยอะสำลักอัดพอดปิดกรงครัวซาเยอะปีนไต่ปะบนเยอะสำลักเอาชิ้นง่ายแต่น้องมีความโล่งตรงนู่นสำลักเปรย์ประสำลักเปรย์ประสาสำลักฟองตะเกียบดอกตะเกียบสำลักมะต้องสำลักสัตว์สำลักเอาแต่กระตุ้นในสำลักเบย์สำลักเต้สะเพียบจุ่มเป็นครัวบังอ้นใครที่พิจารณาชีวิตขนมเล็กไม่น่าบังอ้นเราตกคลังนะรวมแต่ตัวเยอะพอให้ปลาตัวอัดชอบตัดตัดสอดแต่เตี้ยตั้งเยื่อเลียจากปีไทยไปให้ก็ยิ่งเบิ้ลตัวไอ้ปีกบาลแต่พอตัดจงเยอะอัดเคลื่อนปานกระยาไอ้ตัดอ้อเบิ้ลจงเบิ้ลล้างนักลงจัดงานแต่เตี้ยตั้งอันก็คงแต่ตายปานเก็บดอกคอยเจ้าแต่เต้นไปปานใจเป็นกันจังยูยูว่าบางคนเมียนอารมณ์มวยช้ำหลอกตรงจังตาคู่เฟือไอ้น้องเอาตาซ้อนเยี่ยมเจ้าสำหรับมาลุ้นในเรื่องภายใจมวลนั่นไอ้งอคู่เอาสังเวยที่ปุกโลกนี้หลักนั่นแต่แม้ธรรมะสังกัดโลกสันตายคาคิดว่าคือคิดต้องตัวไปกี่เยอะเมียนซีเมียนใหญ่เมียนปลายหกเมียนยักษ์สบายเหนือบางคนสักครั้งต้องแต่ยกช่วงปัจจัยการต่อไล่ก้นต่อไล่ใจคัดซีนั้นกว่าหนักล็อกมาเป็นมาเป็นเลยเป๊ะแต่ต้องแยกบัตรมันเนี่ยต้องอ้นกุญแจกันจะได้เหมือนรถไฟต้องยันใจจะไกลเหมือนรถไฟจะมาคนไหนเหมือนควันต้องกุญแจเงียบก้นจะหลับปะในการเป็นน้องวนการลดการลดควันต้องกุญแจเงียบก้นวนจะร้องไปเรื่อยได้อันอัพเทอร์ไอต้องอ้อกวนจะร้องไหลงอได้เมื่อที่พวกเราจุ่มไปต้องอ้อตัดใจยังตัดเทียบตั้งแต่ดอกคอยเจ้าต้องอ้อเป็นอาการจังบางคนจ้องเธอใส่บุ้ยเอาไอ้มนุษย์น้องปีกบลงนะบางตาปรัสนาใจระบายยืนพองมุ่นยืนสลักนี่ไอ้คือจะทำลายเป็นระบายมนุษย์เป็นนั่นนะอาตมาอาตัวเด็ดตีอาเปี้ยตาสาเปี้ยนันตีบางคนสบายได้ปีกบลยืนสมองสำคัญกระตันเมียนซับเรียดำไปยังกี่วันเอารู้คือกระตันมองเมียนปลายสิงติดตัวเต้สุดร้อนงานงานสิบพักสิบยังไงเต้สนักบาร์เมียนแจ๊กสบายเนอร์ติดเต้เมียนล้างสิงติดเต้เมียนเลยเมียนไอ้ใจละมอมมาครบร
quạt miên lơi miên ấy bê chân miên nam sờ cái ấy kia bá tập bắn á quạt tập đầu trong chỉ vật ở ruột tập bắn á ruột hái chọn bò kia vây vây từng ót đại dương miên đó là một ổn tập bay còn sáu ao một nút đại ca từ lơ khai bay miên cao lực bạc từng ót không nghĩa là bạc rạp rạp đầu mình lơ cái kia từ nát đầu kia chỉ rơi được bọc dương ngon tập bay dương căng cái ba mê kro chân mòn dây và dương bị kia bọt thà ta thà nè mua đặt vơ bạc đi thì bạc đi tập bay ở bạc kho và giàu từ nè dương dương cân bạc nắm đón bê bạc kia bọt chia bị rác cứ mua nhà quan đó cần đặt bạc bạc hàng có sao dương có dương có lại tất quát đây tất tay ạp đồ lại ngoài quạt nâng nông bè đồ quạt nâng tất tay vậy anh con trò anh ấy dù hời à lối anh ấy cái máu của bè lộ ở đây anh tập tên anh ấy quạt nâng ra được một bạc dương cái nét bạc quạt nâng ra được một bạc và bên chẳng nó quạt kết hạ cua ở nặng bì nà nó bỏ ở bì nà quạt cái mặt tăng ạ kết ai nè chóng hai quạt ở bà cá cần hạ quạt mùi tâm luôn cái này này chơi bài kia bài kia chơi miếng bật quan đặt ngon ngon muối đào nát trong tay bọc ôn anh chơi có bao nhiêu tiền chết bao nhiêu con như vậy thà mình anh chết chẳng nhầm chui bọc nào rồi ó bật thù rồi bật thù năng dây thầm mây chẳng mà miếng bê lá gõ mặt bá coi đây quan thằng thà bọc ôn vô thà bọc nào đặt nhóm bạch bọc vì muốn nó chết bao nhiêu vì là liên thế cái này vì anh biết được ảo giáo cho luôn nhá rồi mẹ luôn nhầm to lắm bọc ôn sắp ngay á bậc ca nghiên nâng á miệng thắc mây na môi để chỉ câu thắc mái việc chết máu để ta tôi thì ti cả lấy cái nhóm nâng ba nó bọc ổn ô ổn này ổn ổn anh bọc bài bó bông lớp trực cung thập tiết mà ngay tôi được nghiên của bà ta vì bố ta thập tiết mà ngay tôi được nghiên ớt của bà mà anh ngạc thương ca nghiên tê mà chắc bông chắc bà giáo sĩ ếch tê bông á xông phê về lý á nâng để ti trong cáo ếch tờ thương con tập bách bánh chân mà nô lên chân tà na tam nâng á ốc rung mà nô tam còn vinh ôn anh tập tu là càng nghiên nâng tâu anh chân nó bao nhiêu bọc cho bà cái hình tình xóa vì thuốc mất tết mơ khơi bà tên mãi vì thuốc mất tết ba bọc ôn tập ốc nha bà nhẹ vô bài tập ốc nha bà nhẹ khó tập ốc nha kìa thơ á kìa là bọc ất kì vật tập ốc bà bà ấy chúa là trác chúa ếch ca vô mà chông tạc tình đi tạc tình lúc tạc tình lúc tâu bà tay em bánh chân á kê mẹ ao dân tắc bao tên vừa mua dân nhạc tâu buộc rộng và thang nó chất chứa rút bốc thân ca bằng cả nét phố nó là loạt tạm nét phố tới mê phu mong tạm ớt tạm á đà quạt tạm chúa chúng ta tất kìa sấy vì ớt xua chơi tê vì ớt bà nát nông sọc mai đi ớt là vì dân khuôn cả mũi đi miên bà quân bên con xin mà ai tên mà nó là lương ấy thì do càng nghe nó mà đặt luôn hả bà con chàng áo là lương ấy thì do càng nghe nó đặt luôn miên kia nhạc chân dân rằng cho bà hãy chọn do càng nghe nó đặt luôn hai thơ nữa ấy bong ổn này bong ổn miền bê lăng nó cần chết thằng ổn bụt nâng cái quả trọng nó lấy mày quả trọng nó lấy bong ổn nghĩa ná ngớp láo chọc chui chết ngớp đuổi cái đất chuối là hôn quay bông cầm tích thơm mắt ẩu lấy ẩu lấy là hôn ai cái lời ấy thằng ẩu dọn luôn quả tích luôn chết ổn rằng những cái quả trọng ẩn rọng dàng nâng chắc mắt miền bê lăng bỏ mặt bán ta dí thơm ca cho mỗi sang nâng dù tới cái nạc đăng à mà dễ ạc rõ rõ ràng nên cả nạc lạc chắc bán miếng phê lạc đôi khi miếng ấy chứ ngon tỏa sốt ta hãy cái bác một tên nâng kia tạc bây giờ bán là ôm hồ cháu được kia bác trò mày ôn sang nó bập lại tất luôn ai chứ kia bị xe của nhà con trò cần đặt bạc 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 liếp bùa ôi mà hát sai liếp bông ôi nè bật công tài dương xuất ná bông ôi ngọt bạc ơi thì liếp bùa thì liếp bùa bật tay ác cám như vậy vì kê hơi lương là bao kê mình bắt ta bọc ổn bất bát cám chạp cho ổn bắt ta bọc tay bọc ổn dương chân máu và bốc lọc tu chân hơi kê nhạc bày ta và chia thập tay ngon một kì ấy đối kê cắt là tăng tàu buôn chấm cơ bắt thăng tàu chê phần nàng ấy hơi ấy tôn cứ ruột kê đặt mà cơ bắt bắt ai con mặt rồi mò bây giờ tôi cơ bốc lọc hơi kì liếp bó đấy ngóm á chấm bắt dùng rôn ta rôn ta tìm lư mò rôn ta rôn ta rôn vô rồi mò chúng ta bởi được chúa với cái chuối nhóm toàn cái ngọt vậy ngọt ai cũng nước dưới cái chọc rạc cái chiếm rõ cái ngọt vậy thì liên quan ngọt mà bởi được chiếm nhóm ập chanh mà thôi vừa bài nữa bà phổ này bằng cái nạc bạc xong lên xin nó kìm lật cái tháo ca cái ngọt ai cũng nàng đi mua luôn luộc bà ra cái nạc bạc phải chiếm cho thì chắc bạc lâu ai nước nhóm ngọt á vì ở tầm khăn thế bà phổ vì tầm khăn á xịt tay sốc xịt tay tốt nó bà phổ để phụ dưỡng chọc vừa đi ở bà tâm ra chỉ có bà phổ trai bán kê bà lọc bạc được thôi chắc bác bên cái lá bọc ổn khơi mốc và chia bọc chia bị
phụ nhận tận tay tận tay đại quát chết mặt đại quát mới mà khơi nhớ quát cái tháng biển là biết là o đại vì chết có thể để cao cao chui không ai ăn là nát biết đại cua là bắt nào tại vì để khơi bốc bạch chết rồi chết nó bốc ổn miền về bắc ót sập má chứ không có thua tại chết miền về bắc sập về nó một trận áo được vài lô nó đẹp quá tham ấy không phụ chơi nhé bên này chơi chết mặt vừa càng nhìn nó nóng chết là bao nhiêu nhé dân bên khơi trước cái đạp bạc này bài không biết ai cả bị dòng đó luôn thay chân nó bóng sông đó bóng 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 đã còn dòng đó luôn ốc sắp sắp mà dòng đó luôn đẹp ốc nó biết mua dân khơi một chân dân chọn chết bóng rắc cái tiệm rắc anh này nè ai nhé xong nhé bà cáo cái đạp bạc mùi tân bà tiệm rắc nhé xong nhé bà cáo cái đạp bạc luôn ai mùi tân rút hai góc nhất vương chen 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 á đọc bánh kiến và đọc cả các con khói ở nhà cửa loạn phải bà con đặt nguồn loạn phi tầm rừng nơi cả đặt nguồn bài bò lá và chia bà rộng quý nông trung cái sẽ thấy sốc, sẽ thấy tốt rồi bà chia bà rộng nhà từ lực cầu ná phải bà con nâng chảy áo chánh mốc chia bà con nơi cả bò sạch bất tay đọc bánh áo chánh chia bà con nơi cả bò sạch bà nó bộ bà chia bà rộng tôi sạch cắm nà bà con sạch cắm nà mình nói bà con quý nơi tiền riêng riêng cứ lối lối hát sống nâng riêng chậm lại tầm hóng tê ạc một chàng ruột ê vì tôi đã chặt đau phớ tác tiền lên tư nơi xa hà rốt ẩm rích á mình nâng kê chặt đau phớ tầm tôi bà chia đập tay tay ổng ná cần ổng nâng tay phong rồi bà chia bà rộng kê bán bà con kê bằng cá kia American Dream kê bằng cá kia sốc bánh ruông rồi bà xa hà rốt ẩm rích rồi bà rốt ẩm rích rồi hốt các cái miếng tư xây mùi thà nơi chứ nó tất đây là bao nhiêu nên không biết bằng nặng tê miếng tại bằng nặng là bao phù dư cứ phù dư xong ai cũng như thật ọ ọc miếng bằng nặng đất ngon dư nên bằng nặng đầy bằng nặng dư nên tại bao nhiêu đất ngon tê ọc miếng tê phù dư chưa bằng chào phù tê phù dư chưa đơn tăng tổng ná áo trẻ khai xí cắt bằng khói bằng nặng bằng ai cơ bằng cá dư từ lẹp vào mình tăng chất đồng bên chúng ta tầm nặng cao dung dung tới á à vắt và khó mai kia nó cao dung miên nó đuông chật nó bọc bởi chiếc nó xa hạt loạt thầm rồi tất cả đuôi chả lời công chọc đâu ta bọc tài trà rồi ta đuôi tê và chiếc nó ảm rơi cái gì ta tua là nó chạy bác nó cầm ngó mất à hạ phụ quý á cứ như mà chạc đất mà chạc này chắc bác phụ kia chôn được nó tụt nó ấy á ấp lại tê viên cổ rốt ta bị nề tập rong chuông thì chắc bác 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 biết là xuống qua là biết bị tụ máu mẹ tôi dân trám biết hả lột ơi lột xong lột chuối ngọc thong à biết bảo biết chuối biết chuối ấy bởi vì đắp thang bởi cái điện cá nó xin lời biết hả biết chuối mà thật cá nghĩa là bất biết không mẹ tao cho ok tao tâm thật tế chứ vì vô cái thiên bình này nó tốt lắm từ kênh quên to tôi chứ nè tao ao mau biết tao ao biết biết lắng tất xuống hoàng thôi tập bên na việc xua tới học xua lại kia nữa việc tập đạp qua tập kia kia nữa tháo qua tập đây rồi tập kia kia nữa hai rồi mình ray cái xua cà bò tê do mà xua cà tá tốt nên là bị bệnh cơ ca là bị bệnh anh nói tê ông liền cái ông bớt đấy viêm máu nơi bờ tê viêm máu bờ tê dữ viêm nặng tốt nên chuột vào này máu này máu này chặt tập đây viêm máu lấy ấp chuột và cái khó hai mà khay tí cái ông bớt đấy vì chúa kinh dạy thì mỗi tôi sẽ thua mùa thoáng thở vẫn mặn tích vì tôi và tên việc ấy vì chúa tập nàng liên viết tập nàng liên viết dạy thì mỗi rất mật rây là xuống cao bọt tế hay là tôi sẽ mặc xuống liên mọt liên chấm và quán lực nông tôi với xa thiệt mày liên mọt vì tâm chữ băng nà khá rõ tạp báo xa thiệt nà cứ chỉ rõ tạp báo rõ bọt về chiếc rõ vẫn tay là chiếc rõ cái mày liên ọt chẳng này nghĩa căng căng nghe sọ tết thì lộ không quan trọng sẽ lấy sóc bị kề mà lúc ai lúc chui trong khoa thì bắt ăn tập ăn sẽ lấy sóc tới từ lá cá và cái thở thở biết là chui chui sóc chui rồi cho cái khoa cho lá cá mới chạy chui đấy vừa thấy cái đó cho cái khoa dơ chậm dơ sóc ngay chắc bắt chui mới nên uống chui cho khoa bắt chui mới phải lấy chui cho khoa lấy cái chui lấy cái chui biết được ai để chui trong mắt có sáng và chia trong tay là nó có thêm muối và ổn trên cô ta bắt bà thô ra và chia trong tay nó phút ba rồi bắt bà chia trong tay một thật mẹ bên bên bắt sơ tìm mà luôn dây lên sao ta ớ bà chia trong tay bắt nó áo đặt nạc bắt sơ tìm luôn mắt nạc bắt sơ tìm lúc đó nạc chung bà chia trong
ไปเยอะกระโดดนี่นะครับเมื่อเกี่ยวกับทำไมเรียกไปนะครับน้องตำหนักการเลยเยอะเนี่ยหนาวก็ไปเยอะเนี่ยหนาวแต่บางคนตำหนักการปรางประมุ่นน้ำมันเยอะดักเมียเอาตรองลงมาเอาตรองลงมาปรางประมุ่นน้ำแต่บางไอ้บ่ายบางเป็นน้ำเป็นตำลดตาตำลอยหายเนี่ยตาเป็นตำบกส่วนเปิดได้เมียนดินเลยเป็นน้องน้าบางคนพวกเนี่ยอัดเจ็ดเกิดปีไปหาสังกูมักมากเกี่ยแม่ก็อะไรหายก้มตะโพนเรื่องนโยบายเนี่ยนั่นเป็นโพนเรื่องนโยบายเนี่ยบางคน
tôi bán cái bên nghe tôi bán cái thả cái chụp ổ áo chứ quát áp kết ấy từ ớt kê cho vô mà chung nên dây bị phải hạ bởi tế chết quát chiếc con chi mà tôi mà mưa mà dưỡng xong thả phụ ảnh khuôn phụ ảnh sai và xa rò xin tế lại là vô chút ấy như nào mai dưỡng nó bọc ổn tăng ta bị vô mà nhắc thì vô bài ấy đại là tôi không tử bông ổn mơ mơ đôi chết đôi cá bị cắn cốt các bông ổn so mà thay mùi cốt tua xoay cái thác sẽ lắng một chóng mà bán cái này cá cái này sẽ lắng cái một chóng mà bán con ý nhập hà nực mà nực cà chất bạc chất xương á nè mai ơi đâu biết cái ai mà cắn tốt tất nơi tập phim tập phim tập phim tập phim mấy con mà xương dây ông nam này thì bọn mày ý mà nực cà cái xong ta xương á nè sẽ hát cái đó bên mặt đó cái ai mà cắn tốt chọn coi mà bắt lướt đáy xong nhóm xong luôn ở nơi kẻ không xong luôn ở mùi tù nơi chỉ vẫn chặt trong cao thế xong nơi kẻ luôn chuộc chung bọn ôn trong vô xa ấy bỏ ớt mà lấy bọn ôn mơ mốc mà bán mà được nơi bọn ớt cháo nó cái nào bọn ôn mấy xe mà đau bên kê ai mà cắt tôi sẽ còn chút bọn ôn còn việc ớt thì ớt mà lấy thôi sắp ta ớt biết cái tôi có tới ớt tầm hốc tầm hốc ớt khó hết còn ớt hốc đấy tới xua kia tầm hốc có tốt khó đấy xua luôn kia có tốt khó đấy yên rồi đấy thả có ớt khó đấy xua ta không nhớ con khó đấy nét đắp nó giọt thơm ái, không biết người ta mỗi ai là tôi cầm hôn ớt là tôi cầm hôn nét đắp nó kể tao cá, bốc cố đại viên sân thuộc phụ bất khóc, thôi ta sao biết luôn thật không tai giọt thơm ái dây vì rương can ca nghe giọt tê hẹt hẹt mất là phải không không có ấy lúc nằm chỉ chắc sau và mang chôn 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 nằm cút nằm tàu ngon ai chắc bao mà đứng tao mà ai bay vào lâu ấy nghĩa mà mới cái ấy khơi cái ấy nào chọn cái đập quạt đập tàu thì mới quạt sau đây cái ấy ôi mà hà sai sờ lại bắn nó bắn ọt đi tập này với anh liên ca của tôi có thể ọt sắp tập không ấy ọt sắp tập không thôi bên đây khi nông tập này hai chục ọt ôi ọt lươn là bạch nha nhiệt bạch nha liền vây ọt đâm tập tệ ca đập ngon đột lươn sao à ao tập nơi khi nông tập ao tập nơi khi nông tập này tôi cái lái nào còn khơi từ lúc đấy, ao đấy cái nào căn từ tay từ chân từ ông, xong cái tay không đúng thì đến từ tay cái cổ, khơi cái cổ, cái áp lực từ cái bắp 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 dướng từ ông thì biết mà biết như là lớn, bắp tay bùi nó dướng ao đấy, ao cả lái căn cao như bắp tay kia, đóng tập đi lò, ao cả nhẹ khơi làm tất cả là chia một đường ngõ, hai ạ khơi lớn, khơi tin từ đáy đóng cả một chân, hai cái băng dướng thầm mà dướng mai, anh em làm khơi lớn mai đại, chẳng bao giờ mà dướng đâu kia chân. Ốt nên cá tôi có thử bông ôn mới là à cặp bơ đó bông tồn mấy trăm mê bằng hai cặp bơ à con có cái hai con cặp bơ vì bố bị thông tới cặp bơ biết cặp bơ à bông có cặp bơ bông cặp bơ vì bố ấy cái cài mắc cặp bơ bông ôn sắp ngay tôi chẳng mơ ấy mơ là nhẹ đặt ngon sọc đi nên cái thằng mơ là cáo ấy ăn toàn bàn lại nè ta đi cặp bơ đi cặp bơ ấy mà nên ăn cá tôi có thử à lấy cái ăn cá tôi có thử này mơ mê bằng chẳng ớt miếng khóc tầm ớt, ớt khóc tầm tầm ớt có ớt miếng áo khóc tầm ớt nè cầm xuất khá của con đại khổ có thứ ấy có miếng khóc đáy bằng ớt ớt tầm ớt quạt dây lá của thằng bà khi nhóm thêm khóc ớt khi nhóm nừng chốt chết vì tầm này bằng ớt nè khoan ta lưu biệt bằng mặt đi nè dương đâm cho bà khả bọc quân đi chọn tờ xá liếp vua tờ xá sọc bà cháu chọn luôn rất miên chờ nè nhạc làm cho bà ấy cho bà liếp nhạc làm cho bà liếp cho bà vua nhạc làm cho bà vua cho bà xá bà nhóm thêm bằng cá nhóm được chọc chánh quý tầng này mà đừng được chọc tà xa dây nước hai kia tà xa mà nữa ta chọc tà xa lái ốc ảnh lần tiền thật chọc chạc bà mà nữa ốc bê khá à tà xa cho mình là vốn ảnh lần tiền cộng ấy ta mà đừng chọc tà xa lái mà đừng được ốc ảnh lần tiền nè bê nhóm thêm bằng cá nhóm chọc chánh quý tầng này ảnh lần chọc lần tà xa bắn đọc bê cán càng nghe bà tê kiếp rồi hai bên bằng cá đọc bê cho một bên nhà nâng kê lần tiền nó chọc tay là nó ngọt của kê lần tia hai tay băng dây thang bằng nhóm cánh trăng như một tên chết nhóm cánh bằng cá nhóm nó cho chạy vì thằng này bị phụ ảnh nâng dây tất bàn kê ta xa mà nữ ta cho chết kê ta xa và học kê lần tia nãy à bê cánh bằng cá cho vì thằng này kê lần tia mà nữ không ai dưới thì nó bỏ ổn ấp nghiệp ca tập trung phong trời lần tia bóng ôn mơ đàn tích tên cho bóng ôn đàn tạo ổn phụ ảnh nịp à cũng à bông có cặp bơ à con có cặp bơ à mê có cặp bơ nhẹ căng ca nghe sọc tê có ạc miên ca là tôi có tới an toàn bàn cắn có đôi chuyện ạc miên ca là tôi có tới tê
ก็ตามบ
dương đôi snow nó bốc từ đó tới đây mốc luôn cái dương nơi không nơi còn đi ba này ai là ngôn tế cái bốc có tầng ngoắc bách tập tông tơ là tham gia đi đâu là ca vô tập bằng ai sẽ có đâu này bách tập quay của nhà tiên sản của bách tập tông tơ thảo thơ đi thơ đông bách đi bách tập tông tơ là đặt bằng xa ở lượt luôn kia bách tập tông tơ là tham bác thơ tam kia rồi tao cái kia rong dương đâm từ ó ai nó đâu ai nó dương đi chụp ba bóng ôn phía xong tay mà dương tức tay thằng mùi mẹ tôi mê bạc bạc thang tên nạc bạc sân đi bà đồ quốc mà đông kêu nêu là thăm tao lắm đông kêu nêu ở tên nạc bạc bạc thang tên mà đông dây tên căn viên tên tên chỉ sợ ấy ní xó bà chạy ở thơ thang nhét đắp ngon để ăn miếng tu sử nạc bị xài vì ông nên bốc xuôi chừng nay cô dương vậy cô dương tha ba nhạc hát bằng ốc đại ca miên được nó rất là bọt dữ thông kia kê bằng ốc cứ ăn ra hôm nay một đông ông nam kêu ca ở liên trong chặt chay chặt chay ở tiền kiện vía mình nơi trong thành đạp đáy rồi bắt tiền kiện rồi và chia cho nó ta lướt đáy sập bôn sập rồi sống sẽ đây sọc tiền nhận tận ngon kẻ sọc sân bằng kẻ ao dương thôi kẻ si ai sân bằng kẻ ban để mà đòi dư hãy sân bằng mình nước á sân bằng nước đọc liên chạy thay liên mình chạy rót rồi liên tục chạy này chẳng bán liên tục chạy bình nào kì ngon cái nia và một đồng tiền liên trong và quan thì ca tận ngon rót bà bay ở nơi đó bà đâu là vì bà con thì cả đặt loạt bài từ công lá bà chia bà con được nông trông là đặt ráo với ai một chia bà con thì cả bỏ xe nếu đặt nông bây xe bà chia bà con chia bà chào bà chia bà con canh cả tôi xe quay nhẹ đặt nông chia bà chào cái thơ bán trong lãnh chua chê nát chung mình thì cùng lực nó cứ chìa cô đá đá cười chà dưới bà con thì kim tô cầm lạc bà chia bà con là bên vườn đó là nó chắc đám là bà chia quay tôi tầm ngót tôi mình chanh đi cái này nè rốt nó cái này nó bảo nó cái này nó khuôn chanh cái này nó này chắc chân ngọt nào cua mơ cua cái này nó khlung khlung cái này nó khlung khlung cái này nó sao như cái bọc tư cái này nó hơi bọc tư quay tư cuốc tư thóc sạc tư cái này nó này ba con thằng rong cho luôn chui phơi thằng cùng bọc vào thì ác biết ả ân nạc thì ở đằng thì cái này nó hơi nhóm cua chú hơi khlung khlung cái này nó bảo cái này nó hơi vì cho bác luôn nè đó ai cho bác luôn chân một bộ tay dương cho lòng biết tới sở đồ bơ đọc bà ở đây tê bị bố ấy nhận tất cả dây nó khát tất mọt anh em dây ở nơi chắc luôn anh quả phá sở đồ bơ muốn sở đồ bơ tới cái đặc tạm trang sở đồ bơ ở nét sân ai hai chết tổng hóa tổng lẹp hóa bởi cho anh luôn thơ ai quả bà ạ thơ ông thác luôn anh quả phá mà lưng chắc mà lưng chốt luôn thật khó bọc ổn thấy anh lo tới một cuốn để chơi cho mùi Hồ Chí Minh tất chất Hồ Chí Minh của một ốc cha mình đã gặp anh một bọn kia kia rồi tôi sẽ nạp mình xài nó ọt to ngọt ta thay cả tẹt nơi mà còn nô mà nô cùng với chiên vô bái chứ nếp bên khu các bác nghe là vô bái luôn thật ai dây đó là cả tẹt em một tích ai với chiên rõ sẽ đạp mình vô không biết cả tẹt một tích ai với chiên rõ bàn ta tùa rõ dây đất với chiên rõ ai ta cả đáy bắt đầu với cả tới với chiên rõ là ngông ta đáy chứ mình chạy em tới bố ăn đây cả tẹt em còn rồi thái chồng rõ cứ nhẹ xin ai hai chiên rõ mà đặt lúc đi tao nó kì khó chọc bàn ngô bà chọc bàn ấy lụng ở lụng mai ấy cũng đón nặng nước bột ổn trong đây cua dương ấy có lời chân cua dương tham viên cả lại đi tham viên bốc hơi bốc tiền bốc hơi bốc tiền mà ba bốc ổn ốc trai đi bị chà na rồi tham chô rồi thì tư đi ốc miên bỏ ông na ai cũng ở bốc ổn bà thì sớm cái này mà quên nơi cái này à quay được nhóm chóng thông như kia bọc bọc nó quên được ra được cái này nhóm chóng ba bọc hai ở bốc ổn chưa bị đuông chất là bọc dương thằng cua dương ấy mà cái nặng tập mà đang bệnh ấy cũng ơi bông ôn nơi cực khá, bông ôn nơi cây rung vô bạc hơi bông ôn tự nhiên dưỡng nơi lực hạ hồi bông ôn mươi bị chừng ngày tới ôi anh đang ao gì nà xin nhạc tìa bông bông ôn kết chẳng tầm lấy rồi bọc rộng dưỡng nâng tầm lấy rồi bọc rộng kết bởi dọn tòa hút xa kì bật tay bông ôn mươi đòi cho chứ rơi bông ôn sẽ kê sẽ cao bằng biết bọn dưỡng bông ôn nâng đắng video chân bọn dưỡng khá dưỡng mong đi dưỡng cho khắp bông ôn thả bông ôn này nè bông ôn á cũng có tầm biết cần nặng bạc luôn anh tới hãy riêng chọn cho bài nghĩa vừa bài nghĩa rưỡi bài nghĩa vừa nâng cứ dựa bạc các cáo bà bà con đã trở vừa trở vừa nâng tăng tiền lời tờ hợp cho lời khí đi đạp cho bà rộng bà xa không dựa cái tăng tiền lời tờ hợp hãy cứ nông đầm náy cho bà tờ rộng bà đá cứ cả các bà thói hôm nay đó ta bây đặt dựa tờ cáo bà bây mệnh nên cứ dựa vây đặt nhóm chọn bà bà con thông chí kê nâng hãy đi chung chọn thả đoán tiền bộ